Конституциез эскерыны дыр вуиз интыосын но. Вань улосъёсысь сямен депутатъёс ог нуналэ кенешо, кутоно-а, ӧвӧл-а воштонъёсты. Умой палъёссэ но тырмымтэ интыоссэ шараяло фракциослэн кивалтӥсьёссы. Но ваньзы ик валтӥсь законэ президентлэн ӵектонъёсызлы дурбасьто. За 51, против 0, воздержалось 6. Решение принято. Конституциын калыклы мерлыко юрттэтъёсты юнматыны ӵекто. Валтӥсь интыосыз со нылпиосты, семьяез но кузпалъёс куспын тупаса улонэз утён. Озьы ик куанер улонлэсь уте, тужгес пичиез уждун прожиточный минимумлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Улон азьлань мынэ, воштонъёс трос, и отчы но, законаз но воштон кутоно. И самой умоез, наверно, татын, что калык сярысь малпаськемын. Уждун сярысь верало, что со каждой аре йылыны кулэ. Пенсионеръёс сярысь верало, тоже умой улонзы мед луоз шуыса. Пичи пиналъёс сярысь малпаськон потэмын, что самой дуноез со пичи пиналъёс аслам странаын. Озьы ик воштонъёс пыртэмын кунэн, улосъёсын кивалтон ёзъёсы, министръёслэн но судьяослэн ужазы. Таӵе воштонъёсты юнматыны луонлык сётэмын парламентлы но азьмуртлы, нош таяз учыре Владимир Путин со ужез юнматыны Россиын вань улысьёслы оскиз. Поскольку они действительно меняют политическую конструкцию, закрепляют социальные гарантии, это сложное, но правильное решение президента, чтобы народ принял решение. И опять же для меня, как для гражданина, ну, это такое знаковое событие, что я могу, мои дети, уже взрослые, могут определять будущее нашей страны. Кунын огъя кура сётон 22-тӥ оштолэзе ортчоз. Озьы ик ми ещё раз ортчомы на и вераломы, что медаз вунэтэ, что кулэ лыктыны, сётыны куаразэ. Кин ке если уг ке быгаты лыктыны, то может гуртаз ӧтьыны, и гуртаз может голосовать карыны. Конституцие воштонъёс зэмос лыдъяськозы, соослы куара сётонэ пыриськемъёс пӧлысь ӝыныез дурбасьтӥз ке. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс».